Diyos marahinaal daw po sa inyo gabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Ngunyan sa tuyang ipagsisilibrar ang ikaapat na Domingo kan Adviento. Sa tuyang pagpamiibi, ibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dulot kan Del Rosario family, birthday blessing for Tintin and Juliana Del Rosario, dulot ni Del Rosario family. Thanksgiving and birthday blessings of Gregory Joseph Nyemson, offered by Bridget Balang and family. Thanksgiving and birthday blessing of Lorraine Evanin K. Eifert. And thanksgiving and protection of Mila B. Rubio and entire family, offered by Rubio family. Thanksgiving Mass by Lisil Lumbria. Thanksgiving by Matias and Inquero family. To pass the qualifying exam of Dayan Dominic Ufansia, offered by Ufansia family. For entire intervention of land dispute at Lidong Hibago and Salugon, offered by Nini Del Rosario. Complete healing of Arnaldo Bunyag, dulot ni Sis Binang. Complete healing of Salvi Rombano and Rolando Go, offered by Nini Del Rosario. For safe and good health of Rosalia Asense, Janet, Juliet, dulot kan Villafuerte family. For safe and good health of Arnaldo II Bunyag, Cindy, Carmen, and Arnold Kurby Bunyag. For safe and good health of Maria Fedona Rodriguez, Biel Maria, and Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Protection and safety of Robert Jr. and Lorraine Evanin Eifert and family, dulot ni Sis Mila Rubio. Mass petition for job approval application of Joshua Jude Lagumbay, dulot ni Augusto Bunaw. Safe pregnancy of Marian Inquero and all pregnant women, dulot kang Matias family. And complete healing of all sick members of CRC and LFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. Para sa kapahingaluan kan mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Nene Del Rosario. Para sa kalag ni Maria Alfredo, dulot ni Sis Binang Bunyag. Para sa kalag ni Michael, dulot ni Sis Binang Bunyag. Para sa kalag ni Salvador, Marcelo, Kathleen, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doty Monte and family. Para sa kapahingaluan kan mga kalag sa purgatorio, asin mga membro kang naging membro kang CRC LLFCC. Ngunya na Domingo, ang satuya pong tema, si Santa Maria na nagkuyog sa kabutan kan Diyos. Ang misteryo kan inkarnasyon, ang pagkana ni tao ni Jesus na utob na, huli man kan dakulang pagtubod, asin pagkuyog ni Birhen Maria sa Diyos noon na kabutan. Sa liturhiya na satuyang ipagsisilibrar, ipamibi niya to na mapasatuya man ang tunay na espiritu nin pagkuyog asin pagtubod. Tanganing makamtan man niya to ang mamumuto na presensya nin kagurangnan. Ang satuya pong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog na po ang gabos. Thank you.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapa sa Indo Gabos. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang ako antaan sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, napay pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, pakipanua kan sa imong grasya ang sa mong mga isip. Tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitaw ni Kristo sa imong aki, madara sa kamarawayan in pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Yesu Kristong kagurang na nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang Mesiyas na maabot, iyo ang mataonin katiwasayan sa mga Israelita. Bako lang sa sainda, kundi manduman sa mga andam na magbukas kan sa indang puso, bilang pagkuyog sa Diyos noon na kabuotan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Uya ang sabi nin kagurangnan, Ika, Efrata, pinakasadit sa mga barangay sa Huda, hali sa imo, mamumundag para sa ko ang magahade sa Israel. Ang sa iyang ginikanan, hali sa kaidtupa, sa haluyon ng panahon. Kaya papabayaan sinda nin kagurangnan, sagkod sa aldaw na ang mga ngaki mag-aki. Dangan ang mga natada sa iyang mga tugang, mabalik sa mga aki nin Israel. Siya matindog, asin maataman kan sa iyang banwaan. Dara ang kapangyarihan nin kagurangnan, asin ang dakulang ngaran nin sa iyang Diyos. Sinda matitiwasay, huli tan sa iyang kapangyarihan, makakaabot sa mga puro kandaga. Siya man sana, iyo ang magiging katuninungan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor nin Israel, hinanyuga kami. Hali sa imong trono nin mga kerubin, magliwanag ka, gamita ang sa imong kapangyarihan,
asin madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan na makakamhan, giraray lilingya kami hale sa langit. At amana ining sa imong tinanom, ampuna ang itinanom kantuo mong kamot. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ibugtak mo ang sa imong kamot sa imong pinili. Dei na kami liwat matalikod sa imo. Tawan sa mo ang biyaya na makaapod sa imong ngaran. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ang tunay na atang, iyo ang pagdulot kan mamumuton na sakripisyo. Idinulot ni Kristo ang sadiring buhay bilang sarong dakulang sakripisyo nin pagkamuot. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ini ang sinabi ni Kristo, paglaog niya sa kinaban, atang asin dulot daimo minaot, kundi sarong hawak inanda mo para sako. Daimo ikinaugma ang mga holokosto, asin ang mga dulot para sa kasalan. Dangan, sinabi ko, siring sa nasusurat sa libro dapit sako, Diyos oya, ako na padigdi sa pag-utog kan sa imong kabutan. Inot sinabi, atang asin dulot, holokosto asin mga dulot para sa kasalan, daimo minaot asin daimo ikinaugma. An mga ini, idinulot, susog sa pagbuot, kantugon. Dangan, sa ibang tataramon, hinali niya ang enot na tipan. Huli ka ining kabutan, kita na pabanal, kan mga hawak ni Heso Kristo, idinulot para sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa indo asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakalihis ni nagkapirang aldaw si Maria naghidali pabulod sa sarong banwa sa Huda, naglaog sa harong ni Zacarias asin nagtaunggalang kay Isabel. Pakadangog ni Isabel kantaong galang ni Maria, anaki sa sayang tulak naglukso, napano kan Espiritu Santo, si Isabel nagsabi sa makusog na tingog, paladan ka sa mga babae gabos, asin man paladan ang bunga kan sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkoon kan ina, ninsa kong kagurangnan. Pakadangog ko kan sa imong taong galang, anaki sa sakuyang tulak naglukso, sa kaugmahan. Paladan ka na nagtubod, hulita mautob ang sinabi sa imo nin kagurangnan.
Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Manlain-lain an sa tuyang kaugmahan. Iguang inaapod niya tong kaugmahan nin senses or the joy of senses. Halimbawa, baga nakakakan kaning masiram, kaya ugmahon ka. O nakadangog kang magayon na music, or nakahiling ka nin gayon. Iyan ang inaapod niya tong joy of the senses. Igwaman nin kaugmahan nin pagtalubo. Halimbawa, ang satuyang mga achievements, o marahayan sa imong trabaho, o igwa kang nalampasan na kadipisilan. Iyan ang inaapod niya tong kaugmahan sa nin pagtalubo. Igwaman nin kaugmahan nin mga ngangalasan, itong wonder or amazement, an pagmati na konektado ka sa sarong dakulang bagay, dawa ika sadit. Halimbawa, baga nakahiling ka nin nagtabang, na-amaze ka, acts of kindness, o kanlaog nin pamilya o kultura, asin iba pa. Igwaman nin kaugmahan sa relasyon, halimbawa, in love ka, kinikilig kang maray, yan ang kaugmahan sa relasyon. O maray ang relasyon nindo sa laog kang harong, o maray ang sa indong barkadahan. Igwaman nin kaugmahan nin karawat, the joy of play. Halimbawa, puros nga kan ngaya. Ngarak-ngak, misa na ngayon ngarak-ngak. Arba kita kayan kung minsan. Dawa iristoryahan ning makurnihon, kakurnihan, siging niririt. Mga istoryang kalukuhan, iyan. Kaugmahan yan na sa tuyang namamati. O igwaman ni kaugmahan ng pagiging ika, to be yourself. Iyan ang inaapod niya itong pagdulot kan sa diri sa pagserbi sa kapwa. Nauugma ka kaiyan. Paano niya ito mapapatalubo ang kaugmahan? Ang enot na simpleng bagay na pwedeng gibuhon niya ito, iyo ang pagparalisa sa kasalan. Anong bot kong sabihon? Dapat papakanusunta ang itsura kan kasalan. Masabi ka mo kayan, paano man iyan, Father? Okay. Ang kasalan kaya, minalaog yan kung minsan sa sobrang kapagalan niya ito, pagpagal-pagal ka, minsan pungot ka kayan. Minsan mayo ka ng oras sa pagkakan, o mayo ka ng oras makiulay o makikawat sa imong mga aki. Kaya, dahil niya ito paglingawan ang mga simpleng kaugmahan sa buhay. Diyan niya ito napapakanos ang kasalan. Saro sa mga bagay na namimiss ko, iyo ang pagbanwit sa uma. Kapag nagbabanwit ka sa uma, tuninong, nakakapangadji ka. Garo maugmahon sa pagmati na tuninong ang sa imong buhay. Yan ang inaapod niya itong mga simpleng kaugmahan. Igwa kitang mga kaugmahan na simple na nagdudulot nin karahayan. Alagad igwaman kitang mga kaugmahan sa kasiraman na nagdudulot nin kasalan. So, ang bot kong sabihan mga tugang, tanganing mamintinarta ang sa tuyang joy, ang sa tuyang ugma. Ayun na, dahil niya ito pagwaraon itong mga simpleng bagay na nakakapaugma sa sato. Halimbawa, ako po, pag nagbabahog ako ning manok sa mga pato, ugmahon ako. Ta ang mga pato, siging turuka sa bitis ko, siging surunod, ta akala agaro babahogon ko. Minsan, tigluloko ko sinda, tigaarapod ko, pag-abot sa kuya, mayo maning kakanon. Sige kong ngirit. Mga simpleng bagay na nakakapalingaw sa tuya na mag-ibonin kasalan. Iyan ang sinasabi niya to, mga tugang, an pakanuson ang itsura kan kasalan. Panduwa, na pwede niya itong gibuhon, iyo ang mag-practice nin obedience. To practice obedience. Mahiling niya ito sa Ebanghelyo ngunyan na si Maria nakamati nin kaugmahan, hulita resulta kan sa iyang pagsunod sa Diyos. Normalmente, pag kita nagtutubod sa mga katugunan nin Diyos, halimbawa baga ang Ten Commandments, may daraian nin kaugmahan. There is certain joy in us na resulta kan pagsunod niya to sa kamauutan nin Diyos. So you have to practice
obedience. Pangtulo na pwedeng gibon niya to, iyo ang disiplina. Disiplina sa isip, sa paghiling sa buhay. Itong inaapod niya tong positive thinking na dapat ma-practice niya to. So napakahalaga ini. Tapag negatibong perme ang kaisipan mo, perme kang madidisganar. Negative man ang epekto ka ini sa imo. Kung ako magpapara hinanakit sa natamayo na akong buhok, perme akong mamundo. Pero sinasabi ko na lang, at least naghihiwas ang sakuyang angog. Diba? May mga paagi kita, tangani, na mahiling ta ang sarong bagay na positibo. Kung baga, pag nahiling mo ang donut, dahil mo pagparatuyawon ang labot, magpasalamat ka na lang, taigwa ka pang makakakan. Yan pang pagpapractice kang inapod niya itong positive thinking. Disiplina kang sa tuyang isip. Tapag kita madaling madisganar, iyan inhulita, negatibo ang sa tuyang paghiling. O pag kamo inuutangan, magpasalamat na lang kamo. Ta at least kamo ang pinainuutangan, bako kamo ang parautang. Diba? Iyan. Ay salamat na may naipautang pa ako. Iyan. Pero mga positibong bagay na nahihiling niya to sa satuyang pagkabuhay. Pero ang pinaka-apat, pinaka-huri na pwede niya tong gibuhon, tanganing mamintinar niya to ang kaugmahan, yun na ang pag-ako as in paghiras kan presensya ni Diyos. Ang kaugmahan kan duwang bados na babae sa Ebanghelyong unyan, si Maria as in si Isabel, yaon ninhuli sa presensya ni Diyos. Ini ang hararom na klase nin kaugmahan. Ihiniras ni Maria ang presensya ni Diyos. Kaya baga may kasabihan kita, ang kaugmahan na inihiras, nadudubli. Ang kamunduan na inihiras, kabanga ang nababawas. Kaya kung may mga problema ka, ihiras mo. After mong maihiras, nagigianan ka, dawa mayo maning solusyon. Pag may kaugmahan kang inihiras, nadudubli iyan. Kaya mahiling nga to, mga tugang, sa Ebanghelyo hunyan, si Maria nagbisita, tanganing ihiras ang sa iyang kaugmahan. Kaya inaapot ta siyang ambassador of joy. Ang pagbisita na may darang kaugmahan. Kaya digdi mahiling niya to nang sa tong reliyon, reliyon bako sa nang reliyon ning cross, kundi reliyon nin pagiging kontento. Kontento sa buhay. Reliyon na may kaugmahan. Ini itong bakong reliyon na permisa ng morosdot, nagaro ka nakainom ning suka, dapat tatao mang kitang mag-smile. Sabi ba kayo, ang pagiging Kristiyano, bako sa pagpadakol kan mabuot na tao, ninulita, pwede ka mang mabing mabuot, dawa iba ang sa imong reliyon. Dawa protestante ka, atheist ka, pwede ka man maging mabuot. Ang pagiging Kristiyano, bako sa pag-aayuno. Tang ibang sekta nga ni, nag-aayuno man. Ang mga Muslim, nag-aayuno man. Ang pagiging Kristiyano, iyon na, yaon si Kristo sa buhay mo, kaya maugma ka. Daramo ang presensya ni Kristo. Mga tugang, si Isabel na nagbuan ang kagurangnan sa tulak pa sana. Kaya sabi niya, nagsipa ang aki sa tulak sa kaugmahan. Ninhulit akong si Kristo, yaon sa sato ang presensya, hararom an kaugmahan ta. Iyo man po iniyo ang pangapudan sa to na maging tagapagdaranin kaugmahan to be ambassadors of joy. Sabi kang sarong filosofo si Friedrich Nietzsche, sabi niya, matubod ako sa kaligtasan kan mga Kristiyano kung ang sa indang lalagon itsura na naligtas na. Yan. Dapat ang satong lalagon magaya-gaya itong igwang paglaom taigwang mga lalagon garo perming nagadanan. Kung talagang hararom ang satuyang pagtubod, yaon satuyang presensya ni Diyos, may rarom ang satong kaugmahan. Kaya baga maarakan maaraman ni Maria na siya magiging ina ni Diyos, pinamati niya ang sayang kaugmahan sa pinsan niyang si Isabel. Dahil niya ini kayang sadirihon sana, kaya po niya ining ihiras, kaya po niyang ishare, dahil magiging kompleto ang kaugmahan niya, kundi niya ini ihiras. Ugmahon ka man pero sulusulo ka, mapagkakamalang kang turik-turik,
No man daw ngayon ta nagingirit sulo-sulo. Ito palang ugmaon, mas magahan kang kaugmahan, tighihiras. Sabi baga ni Mark Twain, the best way to cheer yourself up is to cheer someone else up. Okay. Sabi kan mga inchik, ang tubig na iniinom na may kaibahan ka, yung mas mahamis pa kaysa sa arak. Kaya magayon na mahiling niya to na si Maria iniras niya ang presensya ng Diyos tanganing madubli ang sa iyang kaugmahan. Mga tugang, kung may mga kaugmahan kitang namatean huli sa grasya ng Diyos, sa tuya ining ihihiras. Okay? Pag naka-experience ang kamong biyaya ng Diyos, kaipuhan ishare nindo ini. Tangani na magdara ning inspirasyon sa kapwa. May kasabihan kita, always remember to forget the things that made you sad, but never forget to remember the things that made you glad. Girumdumunta, ang kaugmahan na inihihiras na dodoble. Ang problemang inihihiras, dakulan na babawas. Ang sa tong reliyon, bakusan ng reliyon in pagsakit, kundi reliyon na may kaugmahan. Maging tagapagdara kita, kan kaugmahan na iyan, sa satong kapwa. Amen. Matindog na po ang gabos. Pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos Amang makakamhan, nali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabah nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Diyos na huli sa iyang dalisay na pagkamuot, iwinara sa sato an para tubos. An sa tuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kami, dawa na sa tahaw nindaing kasigaruhan, magpadagos na magsarig sa kagurang nan, ipamibi niya to sa kagurang nan. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing arog kikisakaryas asin Isabel, an mga magurang mag-ako kan mga kaakian na may pagkamuot asin paninimbagan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magdakol an mga hobines na bukas palad na magsimbag sa alukan Diyos na magpadi o magreliyoso, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing paumayan kan kagurangnan ang mga naghihelang asin rangahon ang mga naghihingagdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga gadan makalaog na sa kaugmahan kan kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Mamumoto na Diyos danguga asin simbaga ang mga pamibi na hinahagad din sa imong banwaan. Sa pagdatong kan sa imong ipinanugang paraligtas, mamansayan man lugod niya mo ang pagkamuot, katuninungan asin katanusan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen.
Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Tindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ang sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kang bilog niyang banal na simba. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod kaining Espiritu, na sa kabagsikan niya nagpanokan pupunan ni Santa Maria, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasa indo, asin sa saimong Espiritu, itaas an mga puso, ititaas na mo sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Inarubay niya sa hula kang gabos na propeta, dinara sa pupunan kang inang birhen. Sa dai masabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sayang pag-abot, asin itinukdo kan siya yauna. Ipinasabong niya samo na maugmang magandam para sa misteryo kan sayang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa saiyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaabit kami kan himno, kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng God ang banal, borabo ding gabos na kabanalan,
Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kansya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa sayang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birena ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Oh,
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurang nandanay na mapa sa indo, asin sa saimong espiritu, magpatinarawan ka mo nin katuninungan. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang haron, halagad magtarang kasanaan sa kong talag mo umayan.
Matindog po ang gabos. Ngunyan sa tuyang susuluan, ang ikapat na kandila na minarepresentar kan ikapat na Domingo nin Adviento. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos, na kungurano nagaharani an aldaw kan nakakaligtas na pesta, siring man kaludok na nagtatalubo kami sa maninigong pagsilibrar kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po sa pagpamibi kang Orasio Imperata. Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Inagad mi sa imo ang pagligtas amo tumang sa pandemya kang COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Inagad mi sa imo ngunyan nalilingya kami nin may pagkamuot asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot. Mapara sa mo ang takot na dara kanhelang asin kagadanan. May balik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Pinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihingua sa paghanap nimbulong asin pag-adal, kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami huli kan mga bakunang na pagkanigong mahimo, huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon niyan sa mong mga paghingua, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Pinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tanganing nasindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin magpagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Pinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda. Warasan sa mga nagadan ang kapaingaluan na daing kasagkoran. Tao mo sa mo ang biyaya na maghingua para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang sa mong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, magawas sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Iniinagad mi uli kay Jesucristong kagurangan niya mo sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, kairaki kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. San Jose. Ipamibi mo kami. Matindog po. Ngunyan sa tuyang ipamibi ang mga nagihelang na nagaantabay sa tuya ngunyan. Kagurangnan kahiraki ang mga nagihelang, itaw mo sa indaan kusog nin hawak asin kalag, padarahan ang sa imong banal na Espiritu Santo, tangani na sinda marahay sa mga kahilangan pisikal asin espiritual. Pagpadanayon mo ang sa imong grasya, tangani na sinda magtalubo sa kabanalan, asin maghiwas ang pagkamuot sa Diyos asin sa kapwa. Lugod, magrarom ang sa indang pagtubod sa mga karahayan asin sa saimong kapangyarihan. Iniinagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan tapuan sa tong silibrante ngunyan si Reverendo Padre Darius Romualdo. Ang satuya pong mass sponsor, De La Viña Family, asin ang satuyang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman ang nagbasa asin Ministro Laico, asin si Ringman, ang gabos na uyadig din na kisumaro sa misang ini. Salamat po sa Endo Gabos. Pasalamatan taman ang manihamento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network, asin convert sa padagos na pag-air kan misa nimbanwaan na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin convert channel 9.
Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon, na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapa sa indo, asin sa imong espiritu, idukuan payo para sa pagbindisyon, minatubod kamo nan aki nin Dios na kisumaro sa satuya kay tong panahon, linalaom nindo an sa iyang pagbalik giraray, an sa iyang pagdatong magdara sa indo kan ilaw nin sa iyang kabanalan, asin iligtas kamo, huli kan sa iyang bindisyon. Amen. Parigunon kamo nin Dios sa pagtubod, paugmahon sa paglaom, asin day pagpauntukon sa pagkamot, sa gabos na aldaw nin sa indong buhay. Amen. Magugma kamo na sa tuyang paratubos nagdigdi sa satuya, siring sa sarong tawo, sa iyang pagbalik sa kamurawayan, balasan niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyon naman lugod kamo kan Dios na makakamhan, Ama, sin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Dios. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po sa Indo Gabos.